Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nama saya Muhammad Dahlan. Pokoknya udah nggak diragukan lagi. Saya sendiri sudah merasakan khasiatnya. Kalau saya nggak merasakan khasiatnya, saya nggak berani lah bicara kuar-kuar gitu ya. Saya benar-benar terima kasih sama Madu Gurasi. Obat batuk yang macam-macam udah saya rasakan. Rasanya juga enak lagi. Itu yang bikin ini. Manis terus wangi gitu. Benar-benar alami gitu. Sekarang giliran Anda mencobanya.